Welkom no dise 30 Doag Aunspornunk toom dienen Ehemaun Moot toospräakjen. Dise Themas, waut ekj woa metdeelen met junt, dee komen aule von Revive Our Hearts von Nancy Lee DeMoss, wäa daut haft aule toopjestalt. Un ekj hab Frieheit jekjräajen von äa toom dit metdeelen met junt. Dach 1. Spräakj diene Dankboakjeit ut. Von Mandy jeschräwen. Diene Aunspornunk. Saj nuscht negativ von dien Maun, to am ooda to aundre von am. Saj dien Maun irjentwaut, waut die aun am jefelt, un saj aundre daut uk von am. Varsch. Äa Maun sien Hoat kaun sikj ruhich opp äa veloten. See woat daut aun nuscht fälen loten. See deit am Goodet un nuscht Schlajchtet, soo lang aus hee läft. Spricha 31, 11 bat 12. Aundacht. Ekj woa dän Dach niemols vejäten, aus mien Maun mie fruach, toom met am befrieen. Ekj wia huach enne Wolkjen, wiels disen Maun, wäm ekj soo goot wia, haud mie jrod jefroacht, toom siene Fru sennen. Nu, 20 Joa lota, sie ekj noch eenjemol vewundat, daut ekj met am toop läwen kaun. Oba doa sent uk Tieden von Vedrisslichkjeit, Oajanis un am fa Jlikjjeltichkjeit nämen. Met mea aus 6,6 Billion Menschen opp onse Welt, hast du mol äwa daut Wunda jedocht von twee Menschen, waut sikj wälen, äare Läwes to vebrinjen met de Ehe? Ut aul de Frues enne Welt wäld dien Maun sikj hantojäwen to die. Hee funk die auntrakjen un deed die wieet achten. Hast du am mol bedankt doafäa? Wan Omstend en diene Ehe uk jewakjselt han von dän Dach, aus du dien Vespräakjen jeefst, es daut wichtich, dien Maun daut weeten to loten, daut du froo best, daut Gott junt toop jebrocht haft un daut du west fa am een Säajen sennen. Moak secha, daut hee weet, daut du bie am steist un met am best, endoont waut passieet. Jebäd. Himmelsche Voda, ekj well mien Maun Goodet doonen, met am Moot toospräakjen fa de näakjste 30 Doag. Moak mien Hoat weakj am jäajenäwa un wies mie, woo ekj miene Dankboakjeit bäta utspräakjen kaun. Wies mie, woo ekj kaun bie am stonen, soo daut ekj kaun siene jratste Biestaunt sennen. Ne Jeschicht von Priesen. Ekj see, woo mien Maun oppdacht, wan ekj siene Gowen un Deenst eenzel positiev utdrekj. Ekj feel mea Eenichkjeit, Wieet mea en mien Heim. Ekj sie soogoa äwarauscht, daut ekj mien Maun hia mie Moot toospräakjen. Daut es Äwaschlonunk. Nodenkjen un aunwenden. Denkjst du noch, woo du die feelen deetst, wan dien Maun die fruach, toom met am befrieen? Woo kaust du diene Jefeelen trigjkjrieen von dän Dach to Dach enne Ehe omjeist? Waut sent eenzelne Uasoaken, waut du dankboa best fa dien Maun? Woo kaust du dise Dankboakjeit am jäajenäwa vondoag utspräakjen? Woo kaust du dien Maun jeneiw wiesen, daut du am biesteist? Deepa gonen. Eent von de baste Jeläajenheit, Dankboakjeit uttodrekjen, es fuaz zemorjes. Woo deist du dien Maun jiedes Morjes bejreessen? Wua es een Wajch, woo du kaust am diene Leew vesechren, wan du dän Dach aunfangst? West du mea Ideeen om, woo du dien Maun kaust biestonen? Horch no dee Daut Hoat Nie Moaken Podcast, Oppbuen un Biestonen, wan du vondoag wua foaren deist, un dit woat dan en Enjelsch sennen.